ra sirkep la Matijong chiklo, 2025. Arnisi 26 arni, Guwahati rongsopi along Chief Minister asai hem along, laso PGR, VGR eviction aphuthak, kethom chetongchom, State Government, Karbi Anglong Autonomous Council, lapen kachesong abangphu abangphi atum pen chetongchom, labangso kachingki along cheparai ha labangso alamthe, pini puthot ladak Karbi Anglong Autonomous Council patirpi si ladak puthot, pini hini chetongchom si pini chingki pon dolo ladak cheparai aphuthak. Lasi pini dak angthek ketheklong abang lahelo. Haladak pen ongdung kacheparai alam lake Karbi Anglong arat ta theklong pulo, jasemet pet abangke dak Karbi Anglong arlo la sorkar alongle mate government land kedo-an pudam lonang dak Volongkom Aji la irrigation alongle, lapen anparta me Nijang Karbi Anglong soil conservation alongle along kona mana atum haladak aron re pen kedo atum, anparta Kheroni Girls School alongle along, Borbil along, VGR along aron re pen kedo atum aphan abangke tharleji pusi arnisi Chief Minister athengno kachingki ahut ta chekroi sarlo, pen pini dak kethot sitame salam ke pini abangke thirthiplo, non prapjin pen abangke dak Karbi Anglong Autonomous Council authority pen abangsi non abangke order abangke piphitpo. Laso angbong pen keprapnei abangke lahelo, la PGR arlo lapen VGR arlo along abang jasemet pet la beha bepar keklem a-license, halabangso alo abangke lake prapjin pen lake ingthan thaipo. Lake ihum humni mate ningkan phli pho pu alam kalilo. Pini kachekroi abangke la PGR VGR pu along lapen la sorkar alongle along aron re pen beha bepar keklem anke lake amut pisi avedetpo. Lapusonsi pini dak pen abangke chekroi ponlo. Lapen haladak ilitum kacheparai un-e alam pen dak puthot pini dak isi ning samuchot alamthe nangklangthu abang lahelo. Non jasemet la prapjin pen abangke laso kachesong kecheng-i ke PGR VGR pu cherap loksi kachesong nangchenglo apot, laso VGR along kedo atum aphan, aron re pen kedo atum aphan katharleji aphan abangke non notice abangke piphitpo lapen katharleji aphan ke council atum abangke pini nangchekroidunlo. Lapen PGR along sitame alanglitum non phase wise angdeng angdeng lapuson katharle ponji aphan alangtum kroilo, sitame non prapjin pen abangke phase one ingdeng isi abang alanglitum katharle ponji aphan abangke alanglitum puthot lo pithupo pusi alanglitum council pen pini chekroilo. Lasi lahai hu helo, jasemet itum ning karong alam abangke, lapen haladak dolang council pen ha ningkan 1951 ningkan pen district longlok pen aphi ko council longthulo lapen pini arni an council atum amethang lapuson thirklong aron, longle aron le punon, lapen ilitum election kapedoji aphan aron pule punon, voter list kachelamji aphan aron punon, lapuson aron ke selamle pin. Sike hala abang ning duklo sita non council pen kedamtang ningkan 2019 aningkan pen kapinchong pon lapuson kabor-i dolo sita state government alongsi la kachingthang pring. Si nelitum mohet kachingvai along ta pulo, la abang kachingthang pring abang ke lake state government aphan le koi pring chot abang chokche, dak pen labangso aron haladak pen prapjin pen puthot nangkroidun thu approval long aphrang nangji pu laso kabor-i sincerely mate aning aklong pen keklem kalidet apotsi lake lapu-an kanglenlo pusi nelitum ahin pen pulo. Sita non abangke time bound, time bound pulo tangte apor ateng pen halabangso aron jasemet pet ke la rules for conducting election mate election kapedoji aphan aron lapen anparta me la longle aron abang ke prapjin pen dak council along nangchele thusi laso thirklong aron abang donangpo pusi pini ta puthot chekroi pon thulo. Lasi laso time bound pen nangcheleji pu abang nelitum ahin pen abangke pini laso amei pen abangke ning thedolo lapen non jasemet laso aphuthak non katarlidun thuji mate kiplung dunji aphan abang nelitum ahin pen abang kochisik ta dothulo. Lasi apu non asong kedo-an abang ya pulang di rok makan pini pathan pon thulo.